markinu, en þetta skotið yfir, hann var að verja hann upp í samskiptunum, en þetta ekki búið, og miðju markinu. Nei. Shit! Wow! Nei! Det er bare lyst! Det er for meg, Alvar. Ut med han! Alle er her og ned inn nu! Bjørki! Og aðeins styrir í skallanum. Já, þá kemur bara replay að þessu sama að hvað, en Lóman næra. Berkið setur hann og að markmaðurinn. Og að fjölmur hann teginn. Nei, það var enginn. Marko! Og spilaði þetta tilbaka á Tom í markinu sem að setur hann síðan fram á Jordan Chase. Það er ekki bara skemmtilegt óbúttekur sem við höfum séð. Lítur hann einhver á hóðum, enda búinu mjög margilega leikinn á hóðum og ég fór skallar þetta aftur. Skot fótinn, en það laust. En ágætt. Já, Tom Lóman átti ekki einu vandræð með þetta. Já. Á náðu þessu! Það er þessu við! Oh!